Республикӑра 43 пине яхӑн ҫемье амӑш капиталӗн сертификатне илнӗ. Патшалӑх саккунӗ пурнӑҫланма пуҫланӑранпа амӑш капиталӗ 250 пинтен 409 пине ӳснӗ. Чӑваш Енре сертификат илнӗ ҫемьесенчен ҫурри укҫапа усӑ курнӑ та ӗнтӗ, 23 пин заявлени йышӑннӑ. Ку 7 миллиард та 300 миллион тенкӗлӗх. Ытларахӑшӗ укҫа-тенке ҫурт-йӗр лартма е илме ярать. 18 пине яхӑн ҫемье амӑш капиталӗпе ипотека кредичӗсене тӳлесе татнӑ. Тепӗр 4 пинӗ ҫурт илнӗ, ҫӗннине лартнӑ. Киввине юсанӑ е малтан лартнӑ пӳртшӗн компенсаци илнӗ. 411 ҫемье амӑш капиталӗпе аслӑ ачисене вӗрентсе кӑларнӑ. 109-шӗ ача-пӑча сачӗшӗн тӳленӗ. Пурӗ вӗренӳ учрежденисене 14 миллион тенкӗ куҫарса панӑ. Унсӑр пуҫне укҫана пенсин пухӑнакан пайне куҫарма юрать. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан хӗрарӑм 10 ҫул кашни уйӑхра 3400 тенкӗ илсе тӑрӗ. Анчах та республикӑра хальлӗхе ку майпа никам та усӑ курман.